Ini dia guys. Wow. Itu rasa apa? Ini rasa apa nih nak? Nggak tahu lagi. Ini punya siapa nih? Cepatlah lagi. Lagi cepat. Ini buka nih. Ini punya apa nih? Ya ini buka nih. Itu punya ya? Buka cepat. Ini guys punya abang. Ini guys punya aku guys. Ini punya bapakku guys. Ini namanya. Nah guys. Ini guys kita akan bakal makan ya guys. Enggak guys. Makan. Makan ya guys. Bentar lah. Bentar lah guys. Iya, Jus. Kasih nasi kejunya. Enak guys. Enak. Rasa apa? Kasih keju sama Nggak pakai saus. dia harus minta keju kayak sama sosis guys. Mantap lah, paten. Iya guys. Paten ya. Kenapa gitu? Tonton video ini sampai habis ya guys. Ya. Tidak bisa kan? Mantap ya. Berapa harganya tadi nih? Berapa harganya? 15 guys. Murah. Yang mana? Itu. Iya ini minta juga berarti. Pelan makannya. Saya guys, saya dulu guys. Nah, Tapi tadi rame. Rame kali tadi. kami bisa lagi orang sepi. Bisa tangkep dong pencet rame jadinya. Udah betul semua pada beli yang kayak gini ya. Semua bikin ini ya. Bagus kan? 15.000 5 biji masih berapa? Bagi nek. 16,5 kan kalau gitu kan. Guys, ada lagi guys. Kita pasang dulu ya guys, ini gabungin. Kita gabung ya guys, pakai tip dan nenek tuh. Review ini apa? Apa sudah? Apa bang? Siapa yang mau nyobain guys? Enak. Rasa apa? Nanda. Ini sana. Tosinta. Jangan lupa subscribe dan tombol loncengnya guys. Bang. Guys, ini adikku namanya Asma Arzara. Dia lagi makan pizza juga deh guys. Dia adikku dedek. Yang ini nenek punya tuh kenapa? Ya kok dibuang loh, ada udah ikan gila. Setiap kali adikku udah dibuang. Guys, Siapa yang mau? Siapa yang mau ini? Salam. Kalian cobain nggak? Ini enak coy. Cobain. Oi. Iya. Oh, masuk. Gitu Kang. Enak nenek. Guys, aku minum dulu ini guys. Nyangkut guys. Perutku keren. Udah minum lagi capek. Apa lagi?
Pelan lah makannya. Abis coy, abis. Ini talagang gigit guys. Ito bapak ko yan guys, yang gigit. Ini guys. Paro cuma dia gigit, cuma sosis. Sosinya nggak mau lihat ini guys. Makan aja guys. Sekarang makan lagi. Sekali lagi perut aku nih udah mau gemblong nih guys. Udah mau bisa.